Hi! Kamusta ka mo tanan? Nangalan ko si Adrian. Mastoryahan naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Club Black for Men. Iyan siya ni Mercedes-Benz. Panalaki ni siya pero kung luyag mi siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag audit wallet ni siya, botang balon layo pa lang, masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit kag makahang nga vanilla. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have bergamot. Amo lang na. Ang bergamot mahamot nga citrus. Kag for the mid, we have incense kag jasmine. Ang incense, amo na siyang usok nga hamot nga masimutan mo. Tapos, jasmine, mahamot nga puti nga bulak nga matamis na. Kag for the base, we have vanilla, benzoin, woodsy notes, kag ambroxan. Ang vanilla, amo na siyang komportable nga nota nga masimutan mo gid dayon sa sini nga pahamot. Tapos benzoin, mainit man siya nga nota nga dumi pagka vanilla man. Tapos woodsy notes, wala gin lista kung anong mga kahoy, basta makahoy siya. Tapos ang ambroxan, amo na siyang gabuling magtulod sang hamot para magbuga ang pahamot na. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. So naman, bye bye.